La vita la madè un sda smesbut, più limpiva, più albono il cascava, so da una finestra senza scursare. Stamateina, a me sono andé, a io pensé, a io buco il caffè, a io c'ha petto, e poi sono arrivi, la fabbrica voda l'era d'esquenza, la mesna d'home fiorida dagli ortidi, a su passei d'un bus, l'udor fort, febre al motor mort, a che non gola, a vaga al mio post, a tir la manopla, am casca tutta d'os, ma è il suo port.